साग्रा दे सिकला जरा फिल्म तिनी तो रिलीज खाना बना लेके फिल्म तो पाई बेखा ताबो भाई मा तो खाना साग्रा दे फिल्म नायो आली रे आली सग्राय बाली ओ डायलग ना सुबा नागखा नाय तंगनाय ताकुताय बुखुक सं नरबो नायखाके ताबो ट्रेन चलि दङ जेटा भाइराल भिडिअ पुष्पा झुकेगा नहीं नि सामाहाय ओ जे आली रे आली सग्राय बाली सामाने आबो नायखाके नरबो मजा नांगला आंले मजा खालाके आ फिल्मआव kokborok ta abo इनका ओ जगह आं क्रेडिट दिनार मुसुंगो सिनियर नि टके नि जे हिरो सुरजित नि एक्टिंग नो आं अमसका हामजाका बॉलीवुड नि फिल्म खालायनो र खाय बिनि एक्टिंग अम हायमा तंखा ना स्पेशली बिनि एक्टिंग रसामुं नि जे एक्टिंग नो ओ जगह आं बॉलीवुड हायमा तंखा बिनि एक्टिंग एक्चुअली ताऊ तिरी सांग स्टोरी नो पूरा काम को साइबन सिकला जरा ओ जदी केबन लोगी काहिनी महायंगी तो के बनि जे सागबाय था पड़गई रिका जे और हीरो तेज जे बिनी सिंक्रोनाइजेशन बेलाय काहामखा बिनी आर्टिस्ट गैदरिंग खूब काहामखा जे बिनी ओ जे स्टोरी नो जे नाहारी जे वन सुक माने अमर बसय सयके माने हायुंगो बररक कासे फुनुंना चेष्टा खायका ताम फुनुं चेष्टा खायके हमले एक्चुअली सिकला जरा अनेक समय मिसआंडारस्टैंडिंग बुंगो हायपुनो जरा सायनि बिसिंति फनो किसा हामुय बथागो हायपुनो सेक्रिफाइस जिनिस आबर कासे फुनुंना चेष्टा खायके बा निनी एक्टिंग mo belai kana hamka all the best step tongo tini yang music renai robo tongo sung director producer Surujit bono lyricist story sinai sini takuk hero belai kana hambai maya pharo nung bufurun sima mo je film khainan bagin inspire rangka film actually abo 2015 15 simi namo chengmani ang script roksina chengkha 15 simi iko tabuk tai bonorok next naimanai tai action tai bani je wan sungmung tabuk pura action khainan hanai next o final bosoro no chengnai o salona this year next tai khumkhar nungai nara omo tabuk just first part chengkha na first part chengkha second part nor nungai tai all the best belai kana hamaya pharo naithoka nini acting rok future of buskang ni thinang ote kahamung thung obono sungmonai nai belai kana hambai ge sung no nukha oro sikla jora ni te khoroksa hero noro jotor chino sini takuk onus bahai ma to sagar ni ni o je tini je film release angka sikla jora film to kaham no but tiksa tarhora kai chung film no release khai ka tiksa jun bo somine khai ke tiksa kam kamo but kokri lena ham khai se do au te khoroksa sini takuk album rokhaya rokti nang sikla jora film nai bahai ma to actually dalai proud feel khayo amni hamrai sini kokborok film hingke sangke dalai sak no dalai proud feel khayo je o bhai sini takuk surojit bo sak no o bini tamnai bini phanbai sak ni kebni tamnai chuba mumai oi bo sak no tini osuk jorati bo khlaika obose dalai proud feel khana nago tei o kokborok film ni bisingti bo kaisa to phani samung layo ani opinion ti film kokborok film ti bo kaisa do phani samung ang tamle o kaisa sini kokborok bumung eba kokborok kokthai promo obai keno te bo chini goma chini triple artist tonerok je muchungli tonerok khlai baiten support khaiten chini kokborok film ro no asana hambai tai tini film ko belai mai thuka action fantastic belai hambai no engka tai bo nini technical kisa problem samung pai suya kona haima tongwang aboro kati thanga nang yang khachomo engke ta kisa khadu ko nangmani tongo khadu ko nangmani ke mo hai ang to khoroksa kokborok kok sanai ani mani kok engkai tini hol punglia abo to khaduman ti sanai tini tripura strike rok mohai rok ngai tini 25 February hani bagro phailiana haima to ba borongni tam sana bono advertise khaitani awai thani kisasuk
kesasak dong kana ke ani kising ani mare borok nang kol khlai nai ma si borok siabla sa ang tini bojaka sinama ba hairok ni singjak tong ke borok no advertise khaitani kisisa deramung khana ba khlaili ana mo hairok pon khana inka jodi advertise khlaijek tong kha ingkai chini borok rok naifea chini kokborok no ajaga ongka ang belek khanango dukhunang khan sajnai ta kha kior kha chini kokborok samung chini kokborok film chini kokborok toke chini kokborok kok no sing naya hangkang ke kubuni borok naipini ba chini no singno naile singno sumalai ni nango tau khoroksa da gotom nang kaisa film khlaikya nini film nang nailia bo nailia kini a film baika cholna pa kaisa film khlain thanga torang khoksa pan nango khongni pan nango ba masa puisa pan nango arang ni mulyo krija katang je bo o producer jasa rang kabang khoros khlai o sinama tak thaniwo chini borok rok di involvement kring gi a jagole bakha belai nangjaka tai koinai ta khukte bukuk sungno norok jotono buskango himi phailai jabai di next film rok di borok to tini strike ni bai kisa komang ka phaya lenglia ka bangmano phakya haibe tebo bangna nangmani tebo houseful nangmani kokri total including মানে total যে film ni je je naikha ta je toke bhai ma tonga bo simisi overall na overall o jagao ang buji manlia film tamo sanani naikha nang kaisa subject nang output nang tamo rani naikha abo ang clear jale sura bang da buji mani bulungkha bang da buji liana nang o film khlai nang public no nang tamo kasanan musungkha ba tamo rkhan nang tam sanani naikha o film ni bising tei abo kisang meaningless jaka semini abo to an bujimani sayangi jang mo hairong jaka to bo phia enjoy khlaikya early sugrai boli mana bolang subanang jaka to bele ke hambai bangai tini to film release ka sikla jora overall total including tau je release mani yagulo nailai mani yagulo bahai ma tong ha sagra de sang tam sanai jarang nailai rok borok se ka hum haibe to sai manai sang ja na nini ang sangla naiman ka hai nini nung to agini simino senior actor hai diba ke nung to kabang ma film no acting khlaikya o film mo to nung acting khaikya kaham no khlaikya ang sana naiman ke tai kubunni je katal actors rok sentini hero rok mangkha ha borok ni bahai overall nung bahai ma tong hero heroine rok ni galai kaham borok tai bo life sen khaitong borok next tai bosu kotor ka oi be sini jakto agini selai tai bo kisa advance nai thok khai kono kha tam ka angka pro yamasi sorot thanga atu sa ana thangi tarang thaga kang mai mui che khaino seriously kai phang mai ti che khai ka to bakha bai khaima ba nei ju to thongai ma to ka tai bu ringja khama thaga sutro sane mu sunai pora ringja ka thai te go ya yam si chei ko no kaisa hemri kaisa ka thak layo haikon ma ko sapor hansa ka to layo film ro khai tai bosong khai bosong ka sarai dai sara tripura sara bara sara bisho joi khai na on hambai bele kana hambai te khorsa ta kuk sujoy nungle bahai ma tong kha 승마 승 가면 막 나축성난 타다라. to bele kana 부세 바행작 분야내로 우거 reaction dok bahai ke nini je co actor nang bai te bat baki te alada actor khai tong nai ro acting rok kaham nong jakha ba norong ni kuno memorable of film khaina thangteni busuk jora tei chaitumung eba khabo kosto rok mangkha se bahai bo mahai rok tora tong kuno kebe murong udang kha 우거 로가 탄나 아무도 탕 코스나 아무도 필름 같은 거 공탐 탄나 승에 먼저가 탄냐 슈팅으로 가요 슈팅 가이네 우고 하면서 땀나 지금 더 비셔스 가게 구멍을 살고 가라고도 되고 가게 하니까 후대로 나중에 많이 빠지면 많이 세정 나 이거 승라인 슈팅 빠이 그냥 반장가 바사라고 그거 많이 마서 야 호텔로 가게 하니까 불러 오라는 하나다가 아버 그 개봉 뭐 하라 개봉 다 잡봉 하면서 한거 갔다 성공이 그 탱면서 능행 오늘 자리는 바스탄 통감 많이 마서 영상 또 TV 는 그다음 나 이거로 호텔로 가고 ke nini o shooting khailemen bisingo jottoni sai mane tongthongmani bo sino nang tongthaka shooting khlai 소팅 그거 이제 그거 아닌 그봐 라스트 파이트 이제 파이팅 거 아주 수수 너무 공원에 있는 거다 그러고 그러냐 엔저로 가게 아주는 그러니까 그것은 그냥 자가 몽도 살이야 알아 그거 구멍